Herðu, svelt kaldur á bekknum og setur, já, væntanlega mikilvægasta stig kvöldsins. Já, spjaldi honni. Spjaldi honni, var þetta sanngjarnt? Nei, ógeðslegt. En stundum gera góða hluti, góða hluti gerast til góða menn. Já. Ég segi bara átt inn eftir öll klikkinn. Akkúrat. Hvernig hérna erum við leikur? Já, ég er ykkur flott í maður, Elvar náttúrulega fílíku player. Og þessi kani hérna, þetta bara einhver besti kani sem maður séð lengi, fílíku inside monster, sko. En hérna, já, ég er bara flott í, vel þjálfaðir, laupakæri flott, Matsík og Ágúst flott í leikmenn, þú veist, þetta bara hjörtur og stórleik, þú veist, þetta bara erfitt að spila við þá. Hvað það sem skilur þessu til ykkar hérna, sigrinum? Ég ætla að segja, hérna, sko, ég ætla að hrósa mér og Sæma svolítið, reyngkominn á bekknum. Og svo náttúrulega sjá sér, þú veist, ef þú ert í öfnum leikundum lokinn þá viltu vera með Justin Sjá sér liði, ekki að móta lokinn. Þannig að Jóhann setur hérna stóra þrista, gefur tvær sendingarnar, áttu báða sendingarnar með henni í þristunum, hefur bara falla inn. Svo bara liðsetinn og svona liðsvörnin hana undir lokinn, sko. En við vorum nátti að tapa hérna og hérna, á því að vera flatir í byrjun og flatir í byrjun seinni álegs og þeir voru bara segir. Þú veist, við vorum ekki headsam á stefnt á boltapikkunum með Lóðurinn og hann náði reyndar össefnum að hérna splittaði sko sem hann rosa góður í hann. En þetta var bara einu Elvar sem var að skapa rosa mikið, þetta eitthvað svona fljóta meina drifnum. Ykkur vantar Fannar, Njarvík vantar einn leikmann, plus Kana. Ættu þið ekki, hefðu ekki átt að taka þetta, jafnvel, nokkuð auðveldara? Eitthvað hættu kannski að segja það í svo deild? Ég var einmitt að hugsa það, sko, við erum einna, þú veist, í einu sögufrægasta heimavalli landsins með legendin með okkur, bróðir hennar sem situr stjörnumeginn, sko, son, litli frændinn í liðinu, sko. Þannig að, hérna, jó, ég meina, menn, þú veist, á pappírunum, þá geta menn eitthvað verið að tala en þú veist, Elvar bara í landsliðsklassa, Hjörtur frábær, þú veist bara flott liðan. Ég meina fyrirfram engin leikur örugg.